Tơlơi anai yơh, arăng pơdah kơ brơi jing Jrai Đê Bơhnar ta ƀuh klă, jing ta jing mơnuih sĭt arăng mă bruă brơi tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Tơm hlŏm hră, đưm đă ră hlâo dih, ƀu djơ̆ phrâo Việt Nam thom ôh, ngă hră kơ bruă ta anai. Tŏ mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm. Rơnŭk Prăng đưm hlơi trŭn juă lŏn ala. Mơ̆ boh kwar Tây Nguyên ta đưm đă ră hlâo blung hlâo ñu. Čar Prăng. Ñu juă ƀơi anŭn gơ̆t. Ñu juă ƀơi anŭn lĕ ñu čih djăp tơnao ia. Lĕ djăp glông čư̆. Lĕ djăp čroh hnoh. Kyâo pơtâo ñu čih lĕ pih. Anŭn anai truh ta ră anai ta thâo. Dlai ƀơi ta dŏ. Čư̆ ƀơi ta dŏ ta thâo anăn. Čư̆ ƀơi ta dŏ ta thâo hnoh ia. Yua anŭn ră anai ƀing hrăm ar ră anai arăng tŏ djă ră anai. Tŏ mơ̆ng rơnŭk kơm ơi khua Việt Nam hơni đưm dih. Lĕ truh dơ̆ng Việt Nam thom anai lĕ ñu jing jao kơ bruă. Việt Nam hơni jao kơ bruă kơ Việt Nam thom. Kơ Ksor. Anŭn yơh kơ brơi ñu anai djă bruă ră anai ñu tui đuaĭ pơ čar rơngiao dih, lĕ tui thưr djăp čar djăp anih. Arăng tŭ ơ, arăng ƀuh ană Jrai pơ ta, arăng rơngot hning pơmă. Yua anŭn. Anŭn ta hơdip hăng Yuan hiư̆m pă ră anai. Rơnŭk Bảo Đại ta dŏ mơ̆n, rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu ta dŏ mơ̆n, rơnŭk Việt Minh anai ta dŏ mơ̆n. Samơ̆ ta dŏ tơm rơnŭk anai hiư̆m pă, ñu thâo khăp mơ̆ kơ ta, ñu ƀu thâo khăp ôh. Mơsĕ tơ anŭn anai wơ̆t yang tơ ƀu lĕ anŭn ană jing Jrai Đê Bơhnar ta đuaĭ čơlah čơlông, đa đuaĭ pơ adih, đa đuaĭ pơ anai. Tui đưm đă ră hlâo dih arăng kăng guai hiư̆m pă lĕ Campuchia, hăng Việt Nam. Lĕ biă mă ñu ta lĕ hăng tơlơi geh găl, kơ tơlơi phiăn. Tơ ră anai ih thâo mơ̆, quốc tế, ră anai mă bruă. Kiăng djru lĕ dơ̆ng Campuchia lĕ ñu kiăng pơplih khua, kiăng pơplih khua tơ ñu đôč, ñu ƀu hmâo lă mă lŏn tih lŏn pơ anai ôh. Yua anŭn lĕ Campuchia hăng Việt Nam hăng Jrai pơ djuai hrĕt ta lĕ ñu pha ria. Yua hơget kâo kiăng lĕ pha ria. Sang Prăng Si lĕ ñu kiăng plih khua ñu, plih Hun Sen đôč ñu kiăng kri. Ñu hmâo khua laih. Pơ ta ta kiăng plih khua mơ̆ ta, ta hmâo plih khua. Khua ta hmâo hơđăp laih. Pô kiăng kri ƀôn lan ta hmâo hơđăp laih. Ta kơnơ̆ng kiăng kri lŏn čar ta pô. Mơ̆ boh kwar Tây Nguyên kiăng kri lŏn čar ta pô. Ta hŏk mơak ană ƀôn lan plơi pla ta pô. Ta hmâo hil pô dih hil pô anai ôh. Pô hlơi dŏ pô anŭn. Ñu khŏm thâo krăn, tơkai ñu juă, ñu păt klĕ lŏn ala kơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh tơ anŭn ta, kơnơ̆ng ta kiaŏ tơ đưm đă ră hlâo tơdah ƀing Yuan anai, ñu dŏ hăng ta. Mĕt wĕ yua anŭn ƀôn lan. Ñu hmâo čăm biêng ta ôh, hmâo ngă sat ta ôh, hmâo mă lŏn ala ta ôh, hmâo kiaŏ đuaĭ ta ôh, ngă lum ta ôh. Ta ƀu hmâo hil nač tơ ñu ôh. Ñu hăng sa tơlơi abih bang, ñu khŏm ñu dŏ, nao sang ta, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn, tơlơi Jrai pơ djuai hrĕt ta. Ta nao pơ ñu kơ kaĭ. Samơ̆ yua hơget lĕ ră anai, arăng kơtlah kơđi arăng mă bruă hăng tơlơi geh găl ñu ră anai. Ră anai ñu tơ krư̆, ană Jrai pơ ta ñu tơ čăm biêng kơ ană plơi pla ƀôn lan ta, mơnuih bản địa ta, mơnuih pô geh găl kơ pô lŏn. Yua anŭn. Tơlơi anai arăng kơtlah kơđi kơ ta, brơi kơ ñu dŏ lŏn ala kiăng kri kơ ñu pô, lŏn ala kơ ñu pô, ta kiăng kri kơ ta pô. Ta ƀu thâo krăn ta ƀu ñu ôh, sơrơi tơ mơ̆ng anai pơanăp, ană ƀôn lan plơi pla. Tui hăng anai, hră Việt Nam thom hmâo ký kết ƀôn krŏng. Lĕ tơm anăn ayŏng adơi ta mă krư̆, tơm djai ƀing sang krư̆, tơm ră anai dŏ sang krư̆, tơm tŭ juă ƀing tơpul đaŏ. Yua hơget lĕ ayŏng adơi ta lu, wơ̆t kâo đưm đă ră hlâo mơ̆n kâo dŏ tơña mơ̆n kơ tơlơi anai. Yua hơget pơ ta krư̆ lŏn čar Việt Nam dih, krư̆ mơ̆ boh kwar Tây Nguyên ta dih, ta mă, ta lĕ hăng tơlơi geh găl, kiăng wĭ kiăng kri ta pô. Kơmpŭ Ơi Adai sang jơnum ta pô, iâu lĕ Ơi Adai ta pô. Yua anŭn. Yua hơget lĕ pơ Việt Nam thom ñu črông sai kơ bruă ƀing čar tač rơngiao dih. Lĕ dơ̆ng ngă sang jơnum ƀơi anih Campuchia. Yua anŭn, anŭn anai kâo ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn kâo kiăng pơdah ră ruai tơm hrăm ar ƀing ayŏng adơi ta brơi, mơ̆ng čar tač rơngiao ƀing kŏ prŏng dih. Ñu pơdah kiăng kơ ruai. Kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta kiăng thâo klă kơ tơlơi anai. Biă mă ñu, hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, Việt Nam thom ñu kiăng biă. Yua ră anai ƀu djơ̆ arăng yua hăng tơlơi phao kơtuang kơ kiet kơ arăng brơi kiăng ană Jrai pơ ta ngă. Arăng brơi kiăng ngă sang jơnum pơ anih lŏn čar Việt Nam ta dih. Anăn ñu lĕ ƀing kơmpŭ ană čư̆. Tơl ƀing ih lăng rup pơtlon anai ih ƀuh. Samơ̆ hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan ñu brơi ñu, ñu lĕ kơ ta lĕ mơnuih đaŏ Đêga. Lĕ dơ̆ng mơnuih phản động. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp ta pơmĭn kiăng kiaŏ tơ tơlơi phiăn. Ta phản động, ta pơkơdơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ih nao pơkơdơ̆ng pơ ta, nao pơkơdơ̆ng pơ Hà Nội ñu dih. Ƀôdah ta nao dŏ pơ miền Bắc ñu dih, ta pơkơdơ̆ng. Ta hmâo pơkơdơ̆ng kơ ñu. Ta sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô. Ta lĕ hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn ta pô. Yua anŭn anai Việt Nam thâo lĕ ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ayŏng adơi ta lu mơ̆ dŏ hơdip ƀơi anih Phnom Penh. Leh lu mơ̆ anih, anai jing Jrai đơi pơhna ta dŏ kơ anih Campuchia ră anai. Jrai yŭ, met wa ƀôn lan. Anŭn ƀing gơ̆ kơ ƀuh ră anai tơlơi hơdip ƀing gơ̆ hmâo pha ria ôh. Hơdip mơ̆ng lŏn čar Campuchia hơnai lu tơlơi tơnap tap lŏn ngă kăn hmâo. Tơlơi kơmpŭ anŭn dih, Ơi Adai kăn brơi lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ, yua anŭn ƀing ñu anai abih bang bruă yua thŭk kơ hăng tơlơi Hun Sen kiă kriê met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi anai kâo kiăng ruai pơthâo kơ abih bang met wa tar ƀar anih tar ƀar kwar. Răm lăm lơ 30 tơm dih, blan 1. Kâo hơ̆k mơak abih bang bruă kơ ñu pơdah hră pơar leh brơi hăng tơlơi geh gal mơ̆ng tŏ mơ̆ng lơ 20, tŏ mơ̆ng lơ tơm dih truh ră anai ta jing mă bruă nanao kơ ană Jrai ƀe ta. Tơ kiăng lĕ arăng tui. Việt Nam. Anŭn đa ayŏng adơi ta tơtia lĕ ruai hiư̆m pă Joe Biden đa djă bruă hiư̆m pă arăng ngă mơ̆ng bruă Jrai ta. Bruă ta arăng, arăng tui ngă nanao bruă ta. Bruă kơnuk kơna čar Mi, lĕ bruă čar Mi. Kơnuk kơna čar Mi lĕ hợp tác čar dih, hợp tác čar anai, anŭn kơnơ̆ng tơlơi pih ƀơ̆ng. Hăng tơlơi sĭ mơnia kuah tlam, kiăng đĭ piar hăng sĭ mơnia đôč. Pơ bruă hăng tơlơi geh gal. Yuan pia lĕ nhân quyền, arăng mơ̆ brơi tơi. Bruă hăng tơlơi geh gal kơ ană mơnuih arăng tŭ mă bruă nanao. Mơ̆ng anŭn bruă tơlơi geh gal tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, bruă rơngai tơlơi đaŏ, Yuan lĕ nhân quyền tôn giáo anŭn, arăng khŏm mă bruă nanao. Ƀu djơ̆ khua lĕ Donald Trump ôh, arăng tŭ ngă bruă. Ƀu djơ̆ Joe Biden ôh, arăng tŭ ngă bruă. Arăng tŭ mă bruă kơ kar ƀu hmâo. Khua anai, khua dih, arăng tŭ ngă bruă. Chính sách ñu arăng hmâo tŭ hơdră mrô ñu leh. Yua anŭn. Anŭn kơ abih bang bruă hrơi kơ̆t mông ƀai. Ta hơ̆k mơak kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ră anai ih thâo. Ră anai ƀing Campuchia, hơnai. Brơi đĭ hră mơar, tŭm ƀing kơnuk kơna ƀing Hun Sen, ngă sat tơgơ̆, lĕ lŏn ala ană Jrai ƀe ta ƀu hmâo ngă ôh. Anŭn anai đuaĭ pơ dih, đuaĭ pơ čư̆, đa đuaĭ pơ tlê, kui ƀơ̆ng pơ tlê tơ ih lăng rup pơtlon. Pơ ană gah Gia Lai tơ dih ih ƀuh mơ̆, tơ kơ tơdah rup ih pơtlon, đa čuh hĭ thua kơ, čuh hĭ pơk kơ. Lĕ phŭn blang kơ đa čuh rai pih. Ƀu brơi ngă ôh, ƀing hăt kiểm lâm ngă. Ană Jrai tlê, tlê ană Jrai ta čŏng čah. Mơ̆ng ih ngă ha thŭn, dua thŭn ñu ka ƀu ngă, mơ̆ng ih ngă anai, ta lĕ ih pơgeh ƀiă ñu mă yơh. Mơ̆ng ih anai jah anŭn mơ̆ng pơgeh ñu ƀu găn ôh. Truh ră anai kơ̆t ñu mă ñu sĭ công ty Quỹ Đức. Yua tơlơi anŭn ta ƀuh ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan, lu ta ruă pran jua kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta. Samơ̆ tơlơi anai kâo kiăng pơtă pơñen kơ abih bang ƀing ih anăm kơdŭn anăm huĭ sa mơta lĕ kơ̆t ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Khŏm rơkâo hăng tơlơi geh gal kơ tơlơi phiăn. Kơ ană mơnuih leh dơ̆ng khŏm pơdơ̆ng hăng ñu hăng tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Anăm pơkơdơ̆ng pơkă pơkŏn ôh. Anăm lĕ hăng tơlơi rơgao mơ̆n anŭn ôh. Lĕ mă đe ih hmâo đe sua lŏn ƀơi ñu ôh, mrô sa dua ih kiăng rơkâo kơ tơlơi geh gal kơ tơlơi phiăn ih. Yua dah ană mơnuih hơdip lŏn ala kiăng hmâo lŏn ala. Hmâo hmua pơdai kơ ană mơnuih ană Jrai ƀe ta thâo hơdip tơlơi sĭ mơnia, ƀu thâo ôh ta kơnơ̆ng thâo ngă hmua pơdai ta đôč. Yua anŭn. Anŭn ră anai tŭm hră mơar kơ ƀuh, kâo pơdah ih tlon pơ ih ƀuh anŭn. Hră, pô hră kô̆ anai ih ƀuh. Việt Nam thâo ñu hmâo kĭ. Leh quốc tế hmâo kĭ xác nhận kơ ană Jrai ƀe ta hmâo tơlơi dưi. Leh dơ̆ng arăng kiăng kiă kriê kơdơ̆ng ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi kiă kriê kơ ta pô. Kiă kriê hiư̆m pă arăng či djru kơ ană Jrai ƀe ta. Tơlơi pih ƀơ̆ng mŭt Yuan pia hợp tác. Hợp tác anai. Tơlơi sĭ mơnia. Tui hlơi kơ ta ruah ta pô. Yua anŭn tơlơi dưi kiăng ƀing ta met wa ayŏng adơi ƀôn lan abih bang hăng tơlơi geh gal kơ tơlơi phiăn ană mơnuih ră anai. Anŭn mơ̆ng anai, biă mă anŭn mơ̆ng lơ 30 tơm dih lah, samơ̆ lơ 30 tơm dih ñu črông sai ka ƀu abih ôh, jing hră arăng ka ƀu pơdah công khai ôh. Anŭn ră anai truh mơ̆ng anai, kâo pơdah. Tar ƀar anih, tar ƀar kwar kiăng kơ thâo, ană Jrai ƀe ta thâo klă sĭt. Lu ayŏng adơi ta ruai, ta đưm đă ră hlâo dih. Anŭn arăng lĕ, či ƀơi hmâo tơlơi dưi ta, ƀơi hră mơar. Anŭn anai kâo pơdah brơi ih thâo. Hră mơar quốc tế ñu jao kơ Việt Nam thâo pô geh gal kơ pô lŏn. Yua anŭn. Pô ră anai hiư̆m pă, arăng lĕ hiư̆m pă Việt Nam thâo ñu djai leh. Hlơi ngă khua kơ ta. Ƀôdah hlơi krŭ ta abih leh. Ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kơ abih bang tơlơi hơdip ta kâo kiăng gih thâo klă. Pô hmâo tŭ, Việt Nam thâo ñu rơngiă ñu pơdơi leh ƀơi lŏn ala anai. Samơ̆ bruă ñu lĕ ƀu thâo abih ôh, wơ̆t bruă ñu wơ̆t bruă ta.